Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Nah, oke geng, kita mancing lagi. Nah, kebetulan 2 hari kemarin di saya sorenya hujan terus geng. Nah, sekarang kita mancing di pagi hari. Alhasil air naik lagi. Kita mancing sekarang di parit kecil persawahan. Oke, ikuti terus keseruan mancingnya. Wah, strike geng. Nah, perdana poin pertama ikan keting, jos. Nih, lumayan nih. Dalam geng, makanya lapar nih ikan nih. Nah, benar nih geng. Nah,
Geng. Mantap. Strike nila nih, geng. Wih, gak nyangka. Nah, ikan nila. Mantap. Ini parit kecil sangat mengejutkan, geng. Mantap. Oke, geng. Untuk kita mancing kali ini nih hasilnya. Nah, ikan nilainya 1 sama keting 1, geng. Nah, alhamdulillah, syukur dapat poin. Saya ucapkan terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Sampurasun.